alleguerten hei begréissen op der Hueschterter Kiermes. Et ass d'Kiermes vun der Ortschaft Iernster, Rammeldang, Ueweranwen an Hueschtert. Et ass also d'Por Hueschtert, déi dës Kéier Kiermes feiert. An et ass fir déi fënnefte Kéier, wou mer se hei op dëser Plaz maachen. Ech mengen, et sinn 21 Veräiner, déi sech ageschriwwen hunn, fir hei ze participéieren. Déi meescht vun hinne maachen natierlech, suerge fir dat Kulinarescht, dat heescht fir d'Iessen, Gedrénks, awer och Schnäckereien. Dann hu mer selbstverständlech wéi all Joer Knubbauto, Karussell, Verkafsstänn an och fir d'Kanner Spiller. A mer hunn do ënnen op der Plaz, D'Spillplaz hu mer och en neit Zauberschlass, wann ech dat mol wëll esou nennen, wou d'Kanner kënne klammen. De Fred wäert Iech elo kuerz soen, wat an de Programm, wat an deene 4 Deeg elo hei geschitt. An et ass och nach d'Elternvereinigung, déi wëllen e Scheck iwwerreechen. Ech mengen, do kann d'Martine Kraemer heihinner kommen an Iech kuerz erklären, fir ween si dat maachen. An déi Damm, déi hei ass, soll Iech och soen, wat mat deene Sue geschitt. Ech soe jiddefalls de Veräiner, déi hei matmaachen, villmools Merci fir hiren Engagement an ech hoffen, datt se vill Erfolleg hunn. Merci Rem. 2012 hat ech d'Chance hei eng Ried kënnen ze halen fir d'Kiermes opzemaachen, awer deemools ass et d'Kiermes u sech just nach ginn zu Iernster an zu Hueschtert, wou d'Veräiner Kiermeskuch mat Ham gemaach hunn an et si keng Spiller, et ass kee Forain méi ginn. A mir hunn eis deemools als Gemeng engagéiert fir erëm Knubbautoen an d'Gemeng ze kréien. A gläichzäiteg hu mer en Opruff gemaach bei alleguer de Veräiner fir matzemaache bei der Kiermes. Ech kommen eng Kéier ganz kuerz op de Programm vun deene 4 Deeg. Haut, wéi gesot, ass déi offiziell Ouverture, och déi éischt Kéier, wou mer dat donneschdes scho maachen. Dann ass muer den After Work, dat ass also ab 4 Auer op, mee ab 6 gëtt et After Work, wou der no der Aarbecht kënnt e Patt drénke kommen, eppes iessen. E Samsden ass eng John Happy Show, dat ass eng, ech géing soen, e bëssen eng geckeg Mëschung aus engem Zirkusartist, engem Dänzer an engem Zauberer. Dee kënnt um 5 Auer, also kommt do alleguer dohin, och mat äre Kanner, muer um 5, nee iwwermuer um 5. An e Sonnden ass dann den traditionelle Kiermessonnden, wou ab 11 Auer 30 de Concert Apéro hei gespillt gëtt vun der Jugendmusek an duerno dann alleguerten d'Veräiner present sinn, fir de ganze Mëtten a bis an den Owend eran d'Kiermes hei ze feieren. De Forain, de Raymond huet ugeschwat, deen hu mer och scho 5 Joer. Mir hunn en awer dëst Joer esouwäit kritt, dass en eng Schéissbud fir déi méi Erwuesse bruecht huet an en Intefëschen. Och wann et e bëssen en industriellt Intefëschen ass, sou hu mer awer déi zwou Attraktiounen derbäi kritt. An de Raymond huet gesot, d'Spillplaz, déi mer ausgeweit hunn, ech denken och dat dréit derzou bäi, dass mer déi Plaz hei ëmmer méi beliewen. An ech mengen, ech sinn net deen Eenzegen, deen Ideeën huet, fir déi Plaz hei nach méi ze beliewen an Zukunft. An dofir wëll ech jiddwerengem villmools Merci soen, deen déi Idee vun Ufank un ënnerstëtzt huet, fir d'Kiermes hei zu Ueweranwen ze maachen. A virun allem Merci all deene Veräiner, déi déi nächst 4 Deeg fir eis alleguer hei am Asaz sinn. Merci. Mir iwwerreechen den Erléis vun der Buvette, deen mir d'lescht Joer als APE hei op der Kiermes gemat hunn, 2.000 Euro un d'Associatioun Catch a Smile. Hei sidd der bei Natur a Reesfrënn. Mir maachen elo schonn fir d'fënneft hei Gromperkichelche a Wäffelche an déi maache mir alleguerte selwer. Also mir hunn hei déi Tute wéi fréier op der Kiermes. Eng Tut Fritten, hei komm mol, a mir maachen der genuch dran. Ech dréien ënnen eng déi anere Wee, fir datt der net esou vill sollen drangoen. Mee kuck mol, se ass awer gutt voll, wéi dat sech gehéiert. Här Buergermeeschter, ech offréieren Iech déi. Wëllt Der e bëssen Ketchup, Moschter oder? Ah voilà, esou soll dat sinn. An wann elo nach een Iddi huet, Dee muss de awer bezuelen, ne? Jo, ech menge mir si frou, datt mer de Veräin vun de Kichelcher hunn, well déi maache ganz vill am Benevolat, muss ee soen, Grillfester, déi se hëllefen organiséieren, souwuel fir de Fussball, déi haut iwwregens spillen zu Mondorf géint Kanech am Barragematch, a si sinn och op dësem Fest. 4 Deeg tätig. Si waren ëmmer viru Chrëschtdag 4 Deeg bäi Match dohunnen, eng 4 flott Deeg. A si hunn och nach eng Rei aner Aktivitéiten, déi se maachen. A maachen dat alles net fir Benefice ze maachen, mä déi Suen, déi se do verdéngen, maachen, iwwerreeche se Schecken fir Wohltätigkeitszwecken. Et muss een soen, all Respekt fir si. Lescht Joer den 28 September huet den Tony Tintinger en neie Fotoclub gegrënnt zu Nidderaanwen. Hien ass elo President dovun a mir sinn zu 30 Membere schonn an dowéinst hu mir decidéiert fir eng Kéier eis éischt Expo ze maachen hei während der Kiermes zu Nidderaanwen. Et ass eigentlech eng kléng Expo an engem klénge Sall, mee et ass Virbereedung fir eis méi grouss Ausstellung an Oktober, wou den neie Sall niewent der Gemeng hei ageweit gëtt. Jo, hei hannennummer gesitt der en neit Spill, wat mer dës Joer hei och op dëser Plaz opgeriicht hunn. Hei niewendrun ass eng Spillplaz, déi mer scho méi laang ageriicht hunn, mä mir hu gemengt, mer sollen dat nach erweideren, well mer hei nach Plaz fräi haten. An dat hei ass elo eng Kletterwand an Zauberwald. An ech mengen, wéi Der gesitt, sinn d'Kanner ganz begeeschtert dovu fir dat hei dorop turnen ze goen. An ech mengen, et ass fir d'Beweeglechkeet an och fir d'Gesondheet vun de Kanner eng ganz gutt Saach an dofir hu mer dat gemeet. Ech sinn d'Claudette Meyers, Presidentin vum Ensemble Vocal Jubilate Musica an ech sinn haut op der Ouverture hei vun der Hueschterter Kiermes. Mir hunn haut leider nach kee Stand hei, mee e Sonnde wäerte mir hei Zaloten an en Teller mat Apérosnacks ubidden. Dir sidd alleguer häerzlech invitéiert dann laanscht ze kommen a mir freeën eis op äre Besuch. Merci. Léif Zuschauer vum Doc, ech giff iech dann alleguerten ganz häerzlech begréissen. Et ass dës Kéier eis sechsten Nuit de Sport, déi mir hei an der Gemeng organiséieren. An et si vill Sportsveräiner an och aner Veräiner, déi matmaachen. Hei fannt der Sport, dat geet vum Basket iwwer den Dëschtennis, den Tennis, de Fussball, den. Kloterwand, et ass och Pétanque, et ass och Schwammen. Ech mengen, et ass eng ganz Panoplie, déi ugebuede gëtt. Dir wäert dat och elo kënne kucken. A fir dat Kulinarescht gëtt selbstverständlech och gesuergt. Do ass de Club des Jeunes vum Sennengerbierg, dee fir Gedrénks suergt, an de Veräin D'Liewen ass kee Kichelchen, déi grillen. De Paul Greis, President vun der Sportskommissioun, wäert Iech elo bësschen duerch déi ganz Aktivitéite féieren an ech kann Iech nëmme soen, et ass interessant. E schéine gudden Owend hei am Sand zu Nidderaanwen fir d'Nuit du Sport 2017. Mir hunn haut 13 verschidden Aktivitéiten. A mir stinn elo hei um Futtballsterrain, wou virun allem déi Jonk dann zwou Aktivitéite kënnen duerchféieren, an zwar hei hannendrun direkt, do ass Futtball, Tennis an op där aner Säit Torwandschiessen. Hei si mer elo bei de Pétanque-Terrainen. Deeër sinn et elo 5 vun der Gemeng Nidderaanwen an do ass en Club, déi treffen sech dräimol d'Woch regelméisseg fir hei zesummen ze spillen. Mee déi Terrainen sinn awer och op fir all aner Leit déi interesséiert sinn an déi kënnen dann och heihinner spille kommen. Mir si lo hei an der Syrdallschwämm an do sinn dann och e puer Jugendlecher, déi sech hei offonnt hunn, fir e wéineg ze schwammen an anerer, déi e wéineg erof rutschen. An dësen Owend ass fir Iessen an Drénken och beschtens gesuergt. Hei si mer elo an der Sportshal 2 an hei hannendrun gesitt der gëtt äifreg Volleyball gespillt. Hei si mer beim Fitnessclub Nidderaanwen an hei gëtt ganz äifreg Zumba gedanzt. Dat gehéiert och dozou. Hei den Albert Reckinger, deen och en Urgestein ass fir bei eis hei an der Gemeng, wat de Sport betrëfft. An den Albert ass nach all Kéier derbäi a mer mussen dat him héich urechnen. Hei si mer am Dëschtennissall vum Sportclub Anetana Nidderaanwen an do gesitt der, datt de Vill Jonker an och manner Jonker ganz aktiv sinn. Hei si mer elo beim Kloterclub Nidderaanwen. Hei gëtt ugebueden Seelklammen, normal Klammen an dann Bungee am Däischteren. Hei si mer elo beim Tennis an do ass den Tennisclub Sennengerbierg, dee sech virun allem mat deene Jonken beschäftegt, fir hinnen Tennis spillen ze léieren. Hei si mer elo beim Karate Club Nidderaanwen an do si vill jonk Leit, déi elo heihinner kommen, déi hei eng Aféierung an de Karate kréien. Trainer, deen huet en sechsten Kaf. An am Karate, wa mer elo ufänken, do geet et drëm, dass mer respektvoll vis-à-vis vun eisem Géigeniwwer sinn. Ënnert der Leedung vum Jugendhaus Nidderaanwen gesi mer hei virun allem jong Leit beim Bodykicker. Idea, iDance and Express Arts hunn verschidden Dänz hei opgefouert a wat der elo hei gesinn, da si mer beim Tango. Sou, léif Nolauschterer, elo hutt Der gesinn, wat mir hei vu sportlechen Aktivitéiten op der Nuit du Sport ugebueden hunn. Hei, dat war en Deel an de Sportshalen. Mir hunn hei zwou Sportshalen am Sand. Et war awer och op Baussenterrainen, déi mer hunn. An ech mengen, dat Ganzt ass jo geduecht, Et si ganz vill Leit hei geweest, datt se och gesinn, wat vu sportlechen Aktivitéiten dat hei an der Gemeng gëtt a wou da kënnen och Leit hikommen, déi hei an der Gemeng wunnen, déi dat net woussten, déi dat elo kenneléieren. Ech hu mat ganz vill Leit geschwat, déi doriwwer ganz frou sinn an déi sech och wäerten hir Kanner an och vläicht hir si selwer sech a sportlechen Aktivitéiten hei wëllen engagéieren. An ech fannen dat ganz flott esou. Sport ass jo fir d'Gesondheet an duerfir wëlle mer och schaffen hei an der Gemeng an dat soll och de Leit zegutt kommen.